Your mate dey celebrate their wife, you dey celebrate everybody. My country people, dem say when man too dey waka waka, when your third leg too carry you waka as a man, at the end of the day, the man go come be like person wey dey confused. E no go come dey do something well. E go come be like say the man dey do sikon sikon, my country people. And at that point, na the families of the man need to intervene, because wetin dem say dem wan take do May Edochie, at the end of the day, e come become wetin dey favour the woman. Yul Edochie at the first instance never expected that this whole thing go fit favour May reach like this. The man underestimated the submissiveness of May Edochie, come begin go dey carry side end, make dem come dey give the woman woto woto. My country people, online in-law say Yul Edochie no dey in any position to even celebrate women, because he na one of those wey dey want to cajole women into accepting what they don't want to have, or into accepting polygamy. Na im dem come dey tell you say at this point, na people like am, na im so many organizations of women wey dey stand for women dey dey against, say una dey want make una dey force women to accept una selfish interest. My country people, it's not a small something. Before I go dive into the main gist, welcome to Patience Blogs. In case you have not subscribed to my channel on YouTube, it's called Patience Blogs Official. And in all my other handles, I am Patience Blogs. My country people, it's not a small something. E be like say Yul Edochie dey enjoy the dragging. That is what online in-laws are saying. They say that Yul Edochie dey enjoy this dragging. That is the reason why he always come out to say something, because e dey also dey cash out with the engagements. My ogbonge people, they say person like Yul Edochie no get right to even come out to, as in, praise women. Hey, my people, it's not a small something o. We all know say at this point, na because of say you don see am say May Edochie don outgrow am. And my country people, a lot of people talk am say even before May Edochie realize say Yul Edochie don go give Judy Austin belle, as they said o, say Yul already don come dey put the picture of that pikin, and that pikin don already dey come the house before now. That Yul don already dey carry Judy Austin dey come that house, as in, as colleague. May Edochie also go welcome Judy Austin, not knowing say na Yul Edochie na im dey knack Judy Austin akpako. My country people, it's not a small something o. I believe this thing dey among the thing wey be say May Edochie dey reason. Say person wey go come my house, I go give am food chop. She go even go to my kitchen. My country people, many women don go underground because of this kind matter wey man go just carry side end, carry am go im house. Some of these men sef, they dey even dey carry their children go dey meet side end. Wey make side end help dem dey take care of their pikin. At the end of the day, when that pikin come kpai in the hands of side end, the man go come talk am say na devil work. My country people, na so Yul Edochie dey carry that pikin dey come May side, even dey carry food dey come dey meet May for their mansion. My country people, na food wey e be say na Judy Austin na im prepare am. Hey God, na God dey stand for so many people, especially women. Online in-law say the way and manner wey Yul Edochie take dey behave, they say e dey behave very childish. I don first talk am before, and I dey see say online in-laws dey continue to dey repeat this word, say Yul dey behave like baby. They say because e no fit even handle two wife, say Yul no go fit handle two wife. Even if, for instance, say at the beginning, say May even accept, say Yul Yul no go for fit handle two wife. Dem say because of the way wey e take dey behave, e go allow side hen spite im wife, both side hen sister, side hen mama. Although we don already hear the jeko say the family of Judy Austin, hey hey, dem say the mama for the village, everybody dey fear that woman because of the otumokpo wey the woman take dey belleful people. Dem say people no dey fit dey bold dey talk to the mother of Judy Austin o. Dem say because of the way and the families, dem say dem dey very very troublesome. Dem say dem dey fight anybody. Dem say na im make am anybody no dey go near dem. To the extent, my country people, the villagers wey dey for there, dem no dey near where their Judy Austin door dey because dem know say otumokpo everywhere. So even the family members of Judy Austin sef, many of them no dey bold dey enter Judy Austin their father house because dem say the father, say the mama of Judy Austin don use otumokpo take belleful am. Now I come talk am say this also will imply with Yul Edochie o, because if una see the way wey our actor dey behave, you go know say something is wrong somewhere. Although wetin make me dey happy, the reason why I'm here today is that the way and manner wey God take dey uplift this woman wey dem dey call May Edochie. All the plans wey Yul Edochie be dey feel say e go fit do make e take bring down the woman, ah, my country people, na there na God come talk say no, e no go allow make Yul Edochie fit prevail in the life of May Edochie. My country people, online in-laws, he also talk am say the father of Yul Edochie no go fit talk am say e no get hand for inside. Some of them say na the father of Yul Edochie na im tell Judy Austin say go and get her out so that you can come in. Hey, my people, now I come say na this one na still make beautiful Queen May gather courage, see post the man, celebrate am for im birthday. Oh, na now I dey understand the reason why wey Lincoln Edochie no gree celebrate im father yesterday, but also go thank May Edochie for celebrating his father. Can you imagine that? That one tells a lot, which means Lincoln no support the actions of im papa towards May Edochie, but e also go acknowledge the birthday wishes wey May give to im papa. Na wetin person wey get sense dey do na im be that, because Lincoln know say they don really do this woman too much. Although online in-laws are saying that all this one na strategy so that make May for no fit give Yul woto woto with her legal team. Because if una see, if not because of May Edochie's legal team, Judy Austin for don dey run mouth like this as she dey run am before. But e no go let am do. Why? Because May Edochie legal team dey give am to them woto woto as e suppose to be. And my people, yesterday celebration, when una go to May Edochie's platform, una go see the way online in-laws, women begin dey celebrate her. Oh my God, she come be like say na Beyonce na im draw picture. My country people, online in-laws so much love this woman, the way she take stand bold. Even the statement wey she utter, oh my God, that one na wetin dey touch person. She say make women remain strong, make dem remain bold. E say we are all unique in our own way. E say make we no forget that one. My ogbonge people, a lot of women are super proud. May Edochie na the eyes of so many women. Na im make am somebody go drop the ogbonge comment for Yul. Tell am say your wife don pass you. If May Edochie go ever come back to you again, you go come become boy boy in the hands of May. Because like this, May don already test the uniqueness. May don know her stand. May don know her worth. So if you come, you no go too dey relevant the way you first dey before. Because the person wey you go carry, the akpaakpu wey you go carry, e no reach May Edochie level, but you bring yourself too low to the extent because of your third leg. Na you take go carry Mr. Obasi wife. My country people, it's not a small something o. I say I must bring this update. Make una see how beautiful Queen May dey shine to the glory of God. This one na be the update wey I bring come for you o. They say the wicked runneth when no man pursueth them. I'm so happy and grateful to God Almighty. Say God dey continue to dey elevate May Edochie. E dey give everybody joy o, especially those ones wey get good hearts. E dey give them a lot of joy. Now Judy Austin dey hide, dey watch. Jealousy, jealousy, jeloma. My people, my people, I go leave am here. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel wey dem dey call Patience Blogs Official for YouTube, and follow me on all my handles. I'll catch una again for my next ogbonge aproko and amebo. Una bye bye yo.